12 lhahna ding minute 20 avah nin. Chujong lah masang se in program kipan pon tin, hiche 20 minutes kah ding hin, khosung mi ahin tua hung thah ho nahiuvin, lungset tah in hall mun lang hi hung lut peh uvin lang. Chuteng le minute 20 masanga hi tuni nikho a Pastor pa jong atou mun eiloh peh diuvin jong kaga temin, adeh in ahung nukhah ho lah a mihem hiche jongle naosa ho chun hikom mun lang hi tona hung loh peh diuvin kan tem uvin, Sarkot haosapu lungset tah in hilanga hung paipai dingin nalim kamu jeh in kan kouve. Pung minute 20 inei sung uva ding hin, thipjen juna tou jong ahin. Pathen vahchoi la jong ahin, mipi jouse kanop diu tahsan aumin. Koimana, nanga. Pu Ch. Jangkhongsai, intending candidate, 46 cycle, ST, SC. Vangthumpehna kin gon. Nikho tarik 3, alha lha 1, kum 2022. Amun, Pu CH Nekhomang Khongsai in mun. Kin thempu Pastor Ngollet Khongsai, kin vaihom Pu Palung Khongsai, kin gollhandoh Upa Jamngam, Lungjang Christian Church, lemna thusei Pa Thenmang Guite, tunia kin neite dinga tupau. Vahchoi lasa gollhang Kaminlun, kin kibol lona houlimna masang hiuva hi, tunia kin neite dinga anaopau, Pu Late Pu Hemkhojang insunga kona ajolpa in houlimna eineipeh diu ahi. Jou tengle Pu Nekhomang Khongsai in houlimna eineipeh uvin tin, insung mi upa in kin thempu pa phat hiding. Chong kichai tengle vahchoi lasa khat jong um kit in nunga Kimneineng in eisahpeh diu. Houlimna hi aban bana che diu. Chua houlimna dinga hin ana min chong lou, Pu Manglen, Changsan Bulpi pa in houlimna masapen hi eineipeh uvin tin, ana kigon tin, aban bana chai tengule, koi tabang houlimna kaman ding ti nom ho chun kijat u tin. Phatchaina lam a ibol diu. Kin gol khum khana le ankonga da taona hi Pa Lamkhokai Chairman, Lungjang Christian Church in aman ding. Tunia dinga ikin gol ho hung kichai ding ahi. Isei bang un, tun kipatna neina diuva hin. Kin ho jouse eilhan doh peh diuvin, hiche khomuna um Upa Jamngam in kin lhandohna taona cheng neipeh taleu phante. Ato vangbohna, kin thupi tah man ding thil kigong ho lolhinna kan thei tulang kam ji uvin, kipa thusei ma kan thangvah in ahi. Vangbohna hi nanga kon ahin, keihon kabol ma, nangma thilbol ho hi kan jom peh uva, na loupina kaphon uva, nangma kavahchoi thei dingin tunin kin hi amasapen in Pakai, phat ho le keiho jouse lhauvin nei mangcha uvin lang, hiche hi hoitah a kachelhah uva, kabol ho hi athupina banga kachelhah uva, ngailutna a hiche kina hung kalsong haosapa Semang Pachong, ang lamkai ahin, boncha hiche kina hi nangin nahin manchah a, kin thempu ahin, vahchoi lasa ding jong kaboncha uva, hiche toh ding kin lekha neocha kisun ho phatthei boh a lolhing tah a kachalhah thei ding uva, vang eiboh ding uva eihuhhing ka Pakai Jesu Christa mina katao ahi. Amen. Lemna thusei ti ding ham, welcome speech hi, Pu Tenmang Guite, hiche insung mite dinga atupa uvin, hiche phat chu hung lahpeh leu phante. Phat mantam tah eipeh uva Pathen ahi ti kichen tah in imu thei tauvin, amasapen tah in Pathen thangvahna pe cheh ute. Chapang cha hijongle kijana dol in, Pu Changsan Nekhomang Khongsai, Pu Paojalam kailhah a mi upan, Pendol a apa, Khankho a anaopa, hitobang member kilhenna dinga hiche lhaitetna ajao, vailhahna le vangthumpehna kin gon aneina dinga hin, kachangseh a phatthei kahipoi. Ngailut kahaosat chan khompi, kiloikhomna jat chom chom a mopo lamkai ho, ngailut u le nao, nu le pa cheng, ati a, ahin minphah a, ngailutna neitah hung kalsong ho jouse, nabonchauvin Pakai min in insung min kahin lem uve. Kakipah e, keima phat chan chu tante. Lemna thu ingai u toh kilhonin aban hi gollhang Kamminlun in Pathen vahchoi la eisahpeh uvin tin, chuna sunga chun keiho insunga ding ka upa lenpen u, U Manglen khel a hung, Vuvun hilang hung tou le chun phat insung mite kon hung touvin lang, phat ong a jong phat masapen lo ding chu nang nahi. Lang hung touvin tin tun, gollhang Kaminlun lasa dingin ikou tauve. Nachal kin hiutin, Tilou va, Pu Thanglenlal, Tusam Haosapu, lungset tah a malanga tou ding kahin kouvin. Chuteng le tunia pute houlimna a houlim ding, Pu Pausei, pute lah a Pu Pausei in houlim chu eineipi diu ahi. Tun abana hin, aum talou Pa Hemkhojang Khongsai, ajolpa in houlimna eineipi uvin tin, ama hi tutua Khongsai Inpi General Headquarters a General Secretary ahin, tunia hi ajolpa kin a houlim dinga amasapen ama chu kakou ahi, ama phatpiu. Nam level a hihen lang, khosung level a haosa upa hijongle, tuni nikho hitobang thalhona kin ahilou vai luvang thumpina kin mang thei dinga Pathen in phat pha phat lhon eipeh jiuvin, amasapen in Pathen pachatna kahin pe ahi. Pendol in Pu Lunkim pa, Pu Lenthang pa, tuni koma aum umlou kahepon, amaho jal a hung kidingdoh thei jeh in Pu Gaojana in amaho chenglung jana kape masan ahi. Abanin khailhah dungjui chun tunin Pu Manglen, ama ilah uva hung lha thei hijongle, insunga mipa dinmun a kadinna a kona hin ka u ka pau jana kahin pen ahi. Abanin pendol in hung kisei hen lang hile, keiho hi pa sagi neite kahiuvin, tunia akin maicham ibol ding peh pau hi kapate ho, aguh channa sagi lah a aguh channa Pa Lhunkhothang chapa, tulai pao vai sei diuvin Milun CH Yang Khongsai hi gamsung mi deilhen le insung deilhen achan hi Pathen lunglhaina asonna dinga tunia kapate lah uva alenpen kapa Khupkholun alha amu aumna ahile, tunia asopi lah a aneopen kapa Khupneh Minsah, Khupneh Nehkhomang, insung hina dola chapa lenpen mi upan pendol in tuni kin neipa hi apa hijongle, insung bulpi khat ahilou vai le sating kingapna khat hina a naopa dinga maicham ahin gon hi apa neo hina in ama chunga jong kipa thu kahin sei ahi. Chubanin tuni kin hi kajolnu aumin, Changjohai aumin, amounu Rachar aumin, amani hi hung dingdoh jin hen lang hile, akipa behseh lhon jeh a kana asulo ding hi akihet lhon jeh a, chapang cha hijongle tunia hi mounu in atepu mel a chu keima in ngansi ahin, hiche toh kilhona kahoulimna ding hi insung hina a kahoulim ahin, ajo tengle Khongsai as a whole pumpia houlimna dinga chun a district sunga mopo ho aum jin sei dinga dol um a le amahon kisei tauvinte. Tua kahung dingdohna hi Rachel dinga atepu Pu CH Yang Khongsai in achapa Mangcha damlai in ahinkho kihuh thei tei ding ham tia atha jung anei agou seng it lou hela pan ana lah chu Pathen thilgon koiman ituh tang thei lou jeh uvin eina mollem san tauvin. Hinama jongle Mangcha penna anu Changjohai ahin, chule aji Rachel ahin. Anu a dinga sopipa, amou diuva ajipa beina chunga hi atepu chunga kipa thu aseinomna chu kakoma ana seiyin, ina, ankong gasem hute, mel lom lou ham ana tin. Tin, natepun abol dinga lomchang abol a, kamchang hijongle achapa mitchanga pon lhepcha hijongle nakhuhpeh u chu napa hina naphatai, ngah lel hih in. anikho hung ding ahi, kana ti chu, ti bangin Pathen thilgon jong hintin. Tuni hin, kumin ama upa jongle, Pendol a, mi upa, anaopa Nehkhomang in, hiche kin ahin gon ahi, aman jong pan alah nom jeh a chu, pan ahin lah a, ucha hon a, hung kitho a, apa dinga hi, Pathen koma vangthumpi nei ahin gon u ahi, ti jong kaga seidoh tha ahi. Thilgon khat ahi, hijeh chun Pathen bel u hitin, Pakai hi kei dingin nalhingsel e ti, o nei pumin lamkai kilhenna hihen lang, chule nitin hinkho hijongle lunggel puma, adeh a Saikul gamsunga um sopi u le nao, ibonchauva koi chom ihipouvin, hiche ho jong hi gel thei chan igel uva, tunia maicham isempeh pau hi Pathen lungdei le mipi lungdei achanna dinga taona neikoppeh diuva, ahung kikhom jouse hina Pakai mina kahin temna ahiuve. Hiche toh kilhon a chun achaina dingin tuhin Ngainupi aum a hile aman maicham hung koidoh intin, hiche chu, kei le kajolnu phat chu achaina hung hiding ahi. Mihem hina a deisah val a seikhel aum a hile kalhinlel nau ahung kikhom mipin nei ngaidam uva, ihung kikhop lo nau alolhin teina dinga lung le tha, senna thei a isen uva, tohna thei a itoh uva, Pakai lungdei chan theina dinga taona neimanpeh diu chu achaina pen a kahin sei hinte, kakipah e. Pu Hemkhojang, tuni kin bolpa, mi naopa, jolpa houlimna ingai uvin, achunga kipa thu isei uvin, kahin hetsah kit nom chu, gol hon, chair hon hin lah be uvin lang. Chuteng le nunau mi tamtah tou hijeh chun, amu amu thei ding uva ding ho chu ahithei leng atouna ong hung kihol uvin lang, tou leu chun tin kahin ti uve. Tua hi kin ibolpeh pauvin, houlimna thupi tah aman ding ahitah jeh in, nung langa ho mu thei dingin jong, hilai ding ho chu neidinpeh tauvin lang. Tuphat hin kin kibol lona houlimna hi Pa Nehkhomang Khongsai in ama deidan tah a phat ho ahin lahpeh tah diuvin ama phat kajah peh ahi. Akhang, akhang, akum, akum, lhase le nitina eihin puihoi u. Inchen, khochen, khankho, nunkho, thotheina lai ding le damna eipeuva chungmang Pathen thangvah in umhen. Chule tunia kouna japha a, atahsa tah a, Lhungjang khomun a, pheiphung hinsong, keng le kanga sopi u le nao, gol le pai, nu le pa, pi le pute, chule nam lamkai, inpi lamkai, kho haosa, Semang pachong, lhangsam, lhang lamkai, hou lamkai, chule adeh a tunia kin thempu a eipanpeh u Pastor Ngullet Khongsai, naboncha chung uva kajana salam kahin bol e. Ahung lhung ding Manipur gamsung pumpia election aum ding toh kilhona, insung miten lhaitet golseh a pang thei ding le deilhenna chanvo ahin neina chung uva hin kahin kipapin, chule insung miten hitobang tahsanna kapa chunga nahin neinau chunga hin insung mite chunga kakipana kahin phongin ahi. Ihet ma bang uvin ahung lhung ding imakho uva election tile Manipur Legislative Assembly a ding aum ding toh kilhona, tuletua inampiu dinmun crucial stage ahi toh banjoma, eivaipo diu nampi thalenga thusei thei, natong thei, kalsong thei, koi chom katipoi. i kilhendoh u angai mong mong, angai mong mong tai. Hijeh chun phung le chang ngailut, atuma insung kingailutna culture hi dalhau hitin, lungkitoh tah in sopi u le nao pheiphung songkhom u hitin, i nampiu suhhatna ding le dindoh jou kitna thei din, lamkai pha i nei theina ding uvin, taona toh thon, sopi u le nao, alen aneo, i bonchauvin lungkitoh tah in pheiphung songkhom u hite tia katep nahiuve. Hitoh banjom ding chun, banjom ding le upa hinan aum talou, Milun Lamkhuhen chapa, Khongsai sunga kaphung u, Changsan sunga Haolung, Changsan minlou Pu Sanjakhup chapa, Pu Paojalam chapa, Pu Khupkhulun tupa keima, Pendola kei dia kapaneo, chule Khankhodola a upa keiman, khosung, houbung sung, chule insung mite thalhengin, kapaneo Saikul gamsunga, kapennau Saikul gamsunga, MLA election, lhaitet golseh tet dia kigong Pu CH Ajang Khongsai dingin, avaikon, availhun, akalsonna ding ahin, lolhinna anei theina ding le, nampi na atoh jom jing jeng theina ding le, avaikondohna ding ahin, hamphatna achan jing theina dingin tunin vangthumpina kin hi kahin gon ahi. Upan phat alah masangin, maicham le, maicham jong kabol nom uvin, ijeh chun setah in, chuchu kaloinu Thithim le kanu in, kin thingpu silpehna le maicham chu hin luidoh kit lhon intin. Ahung kiluidoh ahitan hin koi, kei atuma kaga koi jeh a chu kasei ahin. Chule, chi kichai chai le, kin thingpu pan phat ahin kilah paipai dingin, kei a kona deisahna le ngaisah chu kahin sei ahi, kakipah e. Vannoi dammo beiseina hihen lang, ahilouleh boina jat chom chom jongleh tuni hiche Pu Ajang Khongsai vaikonna dinga a upan vaikonna maicham sempeh dinga nikho le phat atep ho Pathen in aphasah hintin, lhang sunga cham le lungmonna aumin, chuteng le kengkanga ja um haosa upa ho, ahilouleh inpi lamkai hihen lang, kou lamkai ho hihen lang, kou dinga lomchang akou ho jouse jong, pholding sel a hung kikhop uva, hiche vangthumpina kin a ilut thei ding tah jeh un phat pha eipeh uva Pa Pathen thangvah in um hen lang. Vangthumpina inei masang un chomcha khat cha kahoulim nomin, chujou teng le vangthumpina ding ahin, tunia Pu Ajang, Upa Nekhomang, chuteng le apu Pendola, apupa, ajo teng le hiche taona vangthumna inei teng uva ahile, nanaopa, chuteng le natupa chunga pu vang naboh a, mi upan nanaopa chunga napu napa vang nabohna dinga nangni jong napan lhon ding ahi jeh in, ajo teng le ana potdoh da lhon in lang. Tunia iga sei diuva kaga deisah thupi chu ahile, van le leiset sempa Pakai a kona napanpi hung ding ahi, ti hi tunia insunga mi upan anaopa avaikondohna dinga atilkhouna thupi a chun kamangcha nomin. Hichun Pu Haojang in jong nalungthima tunia nagel ding hi vaikon ding nahitan, navaikonna ding mun ahin, kisonna, kisondalna, ahilouva le itobang side tamtah a lunggel lung-opkaina naneina jong um nantin. Ahinla, na upan, na pupan, chutengle na sopi cheng ahung kikhom ho jouse, chuche vumin tunia Pakai lhacha keima Pastor Ngulkhulet in jong katemnau kahetsah nom u chu, navaikonna ding ahin, van le leiset sempa Pakaiyin napanpi ding ahi ti hi kisonglal louhel a, nalungthima nanoplhah ding amasan kaga seinom in ahi. Cha thusim tobang ahiloule kathubul khonomna khat hi, politics bol ahiloule election bol kiti hi gal khat ahi tin seileu hen. Gal kiti hi jat chom chom tamtah um intin, manchah him le thal a gal bol akiumin, politics a gal bol, thu le la a gal bol aumin. Hiche politics bolna election ahin, hiche gal hi him le thal, thingtum songtum gal ahipon. Hiche hi kivaipohna democracy gal khat ahi tia sei dingin kadeisah in ahi. Kilhenna hi vannoiyin, hiche election kiti hi vannoiyin achepi a, vannoi gamtina hiche kilhenna hi umsoh kei e. Hichea kilhenna pachanna ding ahin, ama ama ngaito dan technique jat chom chom mihemin amangin. Ahinla, hiche ahin amang khel jong aumin, amang kha jong aumin, kaga seinom hi. Khutuma, him le thal a, force a, hiche kitetna a, pachanna dinga panla loi jong aume. Ahiloule um inte, vannoi ahin. Ahin, tunia kaseinom chu, vannoiya gam tamlam hi democracy a kivaipoh hi Christian ho toh akilhon dan hi neokhat kaseinom e. Mipi Christian te hin, mipi dei chu Pathen dei, Pathen dei chu Pathen in mipi lungthima na atoh a, mipin adei chu Pathen dei hiding ahi ti hi houbol ho chihna lhompi ahi. Vannoi kivaipohna, democracy kivaipohna chu mipin adei chu asotdoh a, hiche mipi dei chun mipi vai ahop ding ti hi kilhenna kimangcha ahi jeh chun, tunia ami jouse, adeh dia eiho Christian sakho a lut ho jouse hin, candidate ding khat a kigon teng ahile, Pastor, Reverend ikou uva, maicham isem uva, Pathen henga kilhandohna inei u hin, avetsah chu hiche hi non-violent ti chu boina umlouva, dap hiuva, democracy dihtah, Pathen thu dihtah kilhenna theina dinga chu Pastor ho, Reverend ho kikouva, hiche tobang vaikonna ding hi kisem ahi jeh chun, tunia hichea ivaikonna diuva hin, Pathen in vaikon thei a eikoi uva, vaikon dinga pha eisah uva, eipanpi diuva Pathen aume ti hi kinemtah a ivaikon diuvin tunin Pu Haojang chuteng le atohkhompi ho amasan neokhat tia side a konin temna kanei nomin. Hiche vaikonna dinga hin Bible a kimu dungjuiyin Greek te hi vaikon ding, galsat ding, politics bol ding, ahiloule hitobanga vaikon dinga akigotdoh teng ahile, Greek te hin Pathen mina kithoina, kilhaina ana sem uvin. Hichea dinga chun bongchal ahat penpen khat ahin kilhaina ana sem un. Hiche bongchal chun akilhut un, akilhai un. Hiche chun avetsah chu bongchal banga ahat a, thahat a galjona ding vetsahna chun bongchal hin ana kilhai uve ti lekhabun akimun e. Ani channa Hebrew te, ahilou Israel te, vaikon dinga, vailhahna kin anei teng uva le avaikon ding hon, Pathen thingkhong, thusom le Aaron tenggol umna thingkhong chu apouvin, Pathen masatsah, Pathen lamkaisah in, politics ahilouleh kivaipohna hen lang gal hijongle ana bol un. Amaho hatna kisong louvin, apu apau Abraham, Isaac, Jacob Pathen lamkainan gal ahilouleh kivaipohna dingin kivailhah ana nei u ahi. Ani channa, athum channa hin eiho galut utin kahet kham in. Eiho Kukite pu le pate gal kon ding ham, hitabang dinmun ding, ahilouleh gal kon ding chu neokhat gasei tin, gal mong mong tu, ivaipohna diu gal mong mong hi hijongle, vaikon dan a chun gasei le. Ipu ipateu agal kon ding teng uva ahile, inpipu in maiya, ahilouleh mi upa in maiya, suhtah lam ana bol uvin. Hiche suhtah lam a akeng kisukha penpen chu vaikon lou ding. Hichea suhtah lam a chomdoh jou penpen chu vaikon ding tia hin lhenna ana nei un. Hichea tangden lou ho chu bulpipa ham, mi upa ham in vailhahna, saba ham, ahilouleh silphuh ham khat chu ana bol a, vaikonna ana neisah jiuve ti chu imu uvin ahi. Ahinla, hiche ho jouse banjom a chun Christian te vaikonna hin Bible a thusimbu ahilou ahile, Bible a milui te ho, galhat te ho, David te ho, Saul te ho, Samuel te ho, vaikonna ho hi ilakhom uvin, hiche ho hin pansan, ipu ipau chonna le itahsan u Pathen ikou un vaikonna hi ina sem jiuvin. Hiche chunga iman ding sat khat u kasei nom hi, First Peter bung 5 sunga Peter kitipan, houbung mite ho, Christa lenggam natong dinga avaikon nauva ana vailhah nau jong hi iham u, hiche hi ipham taile, nalunggim nau, nalungkham nau, abonchan Pakai anga sep lhauvin. Pakaiyin nakhankho diu agel nai ti hi Christian ihung hi nung uva itahsan pentah u le idinpiu khat chu ahin. Hiche a chu tunia hi amin in soi jeng inge kating, U Haojang in. Hiche kilhenna ding dinga hi, phung sungin pha nasa, insung in pha nasa, lhang sungin pha nasa, ding dinga naum ta, lung opkaina, ahilouleh lungseina nanei jongle, hichea Bible a hin lhangtah a sei. Nalungkhamna, nalung opkaina abonchan, nasempa Pathen anga sep lhan, aman nakhankho ding agel nai ti hi sumil louva Pakai anga nalungthim pumpi nasel lha, namasanga tunia na upan navailhahna hi pasal chapa Pathen in kalanga apan ahile, kon eidou ding ham, ahile kon eijo ding ham tia Pathen a kisonga nakalson ding hi, tunia na upan natepna bana thempu hina nakalsonna dinga vailhahna khat chu kanei e. Ajona khen, David vaikonna jong hi tuna navaikonpi dingin kasei nom in ahi. David in Philistine galhatpa Goliath kitipa akisatpi dinga athusei hi tunia nang thusei ding le nang dinmuna dinga kangaisah e. Akisatpi ding pa hi thusim in imu tauvin, apum chang keiya, tulai le gun proof. Thalchang lut louna dinga, puma kivon a. Apumpia kivon a, tenggol, tengcha achoi a, kisong tah a, ama kivonna le, ama tengcha kisonna adin a hin, ama gel in koiman eijou ponte. Koiman eisukha thei ponte ti hi ama tahsan ahi. Ami jouse jong chun, hiche Goliath mihatpa hi koiman atha jou ding le koiman asukha lou dinga kigel e. Ahinla David in ama kisatpi dinga ahung kon e, mi jousen anuisat. Hiche chapang hin ipi alo a hiche Goliath mihatpa atha ding, ajo ding ham ti mi jousen totna banga agel a, anuisat a. Hiche Philistine gal lamkai pan jong akisatpi ding pa anuisat dan chu, nang uinou tobang in ipi long in eiti ham tia hangsan tah a aseina ahi. Hichea David in asei hi, kapu kapa Pathen, Israel Pathen toh kei hung vaikon kahi. Hem le thal manchah jat chom chom toh hung vaikon kahipoi. Kapu kapa Abraham, Isaac, Jacob Pathen, Israel Pathen toh nang toh kisat dinga hung vaikon kahi, ana ven ti. Hiche avaikon hi ama thahatnan avaikon pon, apu apa Pathen, Israel Pathen, chungmang Pathen, somin avaikon ding ahile, avaikonna chu alolhing e ti imu uvin ahi. Pathen thangvah in umhen lang. Hijeh chun tunia navaikon ding jong hi, nangma thahatna a nakisun a, nangma boltheina a nakisun a ahile, natha bei ding ahi. Hiche a chun na upan tuna hi, insung thahatna jong kisong jou lou, lhangsung thahatna jong kisong jou lou. Hijeh chun Pathen thahatna hi teng ahile, Pathen dingin ima ahimo aumpoi tia vantil in, tunaicha Christmas laiya isei u, Mariam koma Pakai vantil in, Pathen dinga ima ahimo aumpoi ti hi tuna insunga mi upan atahsan jeh a navaikonna ding ahin, Pathen akisongin, Pathen dinga ima ahimo aumpoi tia vailhahna kin loupi tah hi nabolpeh ahi ti kasei nom in ahi. Hijeh chun tunia pat a navaikonna a Pathen songa, Pathen a kingaiya, vaikona kalson dingin ikitem un. Hiche Bible chang hi hin sim inge kating, phatecha in avel jong kasei talou ding ahi. Hiche kasimpa hi kathusei a nangaiya, chuteng le anungjui ding ho, akithopi ding hon jong, hichepa hi ipu Peter hin Asia Minor houbung mite ho dinga athot ahi nai, ahinla tuni nikho a dinga hi, hichea Pu Haojang le atohkhompi ho dinga athot a ilah uva, hiche hi lunggil tah a ingai uva, hiche lunggil tah a imanchah diuvin kasei nom in. Hiche Bible chun sim inting, kasim jou teng ahile, hiche hin tunia vailhah ding Pu Haojang le aloinu ding intin, hiche side a hin apupa ding intin, hilang side a hin aupa ding intin, amani chunga hin apupa le aupan khut ngam intin, amani khut chunga chun Pakai thempu ngansena dol in ken khut ngam ing katin. Avel a hin tunia tohkhompi ho, houlhacha, pastor, upa, houlamkai ho, hung sese jong chu nahung din uva, mipi ho jouse jong idin uva, numei ho jousen kon nakikhu uva, nakun chah kheh uva, pasal jousen naumna mun cheh a tai khut nadop uva, hiho jouse thalheng a chu keiman ogin a taona kanei le tuni vaikon a kipana chu hung ding ahitan e. Hiche a dinga chun Bible hi themkhat gasim inge kating. Pu Haojang hin atohkhompi ding sopi le naote ho, hiche hi phatecha in nangai un lang. Ipu Peter, houbung natong ho dinga athot lekha hi tunin eiho a dingin gamangcha u hitin. Hichun Pathen bangol khat a noiya kisunem soh kei un. Chutile aman aphatcha nachoisang thei diu ahi. Nalungkhamna jouseu ama chunga seplhauvin, ajeh chu aman nakhankho diu agel nai. Lunglim geh un, kigingphauvin, nakidoupiu Diabol chu phaisa meigeu kitum le lut banga, koi hijongle vallhum jeng dinga vahle a ahol ahi. Nadoupau chu tahsannan, nunnemnan kidintepiuvin. Vannoiya nasopite jousen jong hitobang chu ana thohsau ahitai. Lungsetna tinchang kimsoh Pathen Christa jala loupina dinga tonsot a nakoupauvin chomkhat Ging genthei nathoh jou teng uleh, nasemphat uva, nasuhdet diu, nahatsah diu, chule naphuhdet diu ahi. Ama chu tonsot geiya thanei hatchungnung ahi. Pathen thu Pathen in phatthei boh hen lang. Hia chu vaikon ho jouse, hiche election a dinga navaikon teng uva ahile, hiche Bible chang hi Pathen bankhol khat a noi chun kisunem un lang, thohhat un lang, nakidintepi uvin ipi abol jongle lungneng tah in bol un. Chutile aphat cha tunia ikou pau Pathen in nachoisang diu ahi ti hi tunia kavailhah nom khat ahi. Hiche chun pansau tin tun, lungset tah, teni nang ichan ding ham. Ijui pau Jesu Christa thu ijui pau ipu pa thu iti lou ahi, iti lou diu. Chuteng le houbung lamkai koi tabang tohkhompi upa ordain hen lang, ahilou le pastor koi tabang lam uva le lungset tah in lang hung, hung an um dem. Anung hen ga ding un lang. Chuteng le mipi ho jouse jong ibonchauvin nauva kona ding u hitin. Numei jouse pon lukhuh un lang. Kisunem in pon soh kei un lang. Pasal jouse i umnauva konin jet lang cheh khut ga dom u hitin. Chuteng ahile tua, mi upan achunga khut ngam in lang, mi pupan ngam in lang. Chuchunga houbung lamkai jousen jong khut dom un lang. Bonchauvin pon soh kei un lang, eiho jouse lungthim a itao uva, kei ogin a kahung tao ding ahi, hiche dinga chun Bible ahilou le, keihan lhona, majonna Bible chang sim u hite. Tuja pat a nachin pan, nakipal lhuhsah ponte. Israel Pathen chun, nakisep lhuhsah pontin, sun le jan in amai uva nasalvah jing nante. Pakaiyin thilse jouse nadaldoh peh hen, nahoidam jing hen, amai uva nasalvah jing hen. Tunia pat in, atonsot in Pakaiyin navailhun, navaikon nahetpeh jing tahen. Taovin te. Bou hatchungnung, kahung kondoh nau le kalelhun kit na dingu, ka Pakai u le ka Pathen u. Tuni nidan tah a, hiche holbuh sunga, ipi kagel uva, ipi kangaito ham ti abonchan namun nahesoh kei jin. Ajeh chu hiche kasopi pau, kapu, ka u, Haokhojang hi. Apen asen atuija kona nangman tuisih tahsa phe nasoh a, ahung kikhen na jong nangman phatthei naboh a, ahung kikhen lhit a pat a alungthim pumpi hi kivaipohna ding, insung semtupna, gamsung semtupna dinga lunglutna, thanopna anei hi. Ama kilamdoh thu hilouvin, penpi, nangman napeh talent chu ahi ti katahsan u ahi, kakipah na min kathangvah uve. Ahinla tuni chan geiyin hiche dinmun hi sodoh theilouva, hiche dinmun hi platform chunga dingdoh theilouva aum jeh hin, alunggot banga tong theilou, kalsong theilouvin aumin. Hichun tukum, kum 2022, Manipur government kivaipohna, hiche vaipo ding kilhenna ding ahin, ama seh kigotna hilouvin, penna gui insung in jong phasatna aseh aneipeh uva, u le nao, pi le pu ten jong phatsahna aneipeh uva, hiche kigotdohna ahin neina chunga hin, Pendol a a upan avaikonna dinga, mi upa hina vang jouse jong aboh a, chuteng le apute hon jong mipu a kona vangphatna, hambohna jouse jong achunga aboh uva. Hiche chung vuma chu Pakai, van le leiset sempa, nangma nahi ti katahsan jeh uva, kavangbohna ho jouse lolhinna um theina dinga, Pathen tia kakou u hi, lungset tah in neijahpeh teiyun tin nahenga kataovun ahi. Ka Pathen, mihem, ama thahatna kisonga, ama thilbol theina kisonga, na lekhabu a tamtah kamuvin. Hijeh chun navantil in, Pathen a dingin imacha himo aumpoi ti hi kapu David ana tahsan a, nangma mina kal ana son a, nangma mina gal ana sat a chun, mihem nuisat le mihem petneo ahi vangin, nangma mina kalsong a, nangma mina vaikon ahi chun galjot anei e, kakipah na min kathangvah uve. Tunin jong hiche kasopipau, ka u Haojang hi, ama thahatna kalsong joulou, ama thahatna lolhing joulou ding ahi jeh chun tunin, kasopiu hijatpi kakhom un. Hou lhacha hon achunga khut angam un. Kapu kapa te ho tahsan dol in, penna bul mi upa achunga khut angam in. Chuteng ahile kapu te hoa kona vangboh channa dingin jong apupa jong khut angam in. Hiche ho jouse chung uva hin, ahung kikhom ho jousen, Pakai, nangma phatna, nangma vangboh chantena dingin kanom uve ti vetsahnan kakhut u kabonchauvin kadom un. Ka Pakai u Jesu Christa minin kataovun ahi. Bonchauvin mipi ho, tou hitin. Dinglhon in lang mipi ho jouse thalheng in, hiche a um sese in, vangboh chibai gabol un kating. Hiche chu tuni kin theng itohnau kiti tan tin. Natouna lang hung kaldoh lhon tan na. Phat chomkhat kin theng itohnauva, mihem hina a seikhel toh val um jongle Pathen le mihem kingaidam u hitin, itoh khah u, isei khah u, ithum khah u, Pathen in isopiu Pu Haokhojang a dingin abana avaikonna lolhin ahitan kakipah e. Sotpi thu isei tauvin, Pastor pa chunga kin jouse ichaipi uvin kipa thu iga seijun. Tun vahchoi la ngai tah ngai hiu tin. Chung kichai teng le houlimna hi amasapen tunia kin ibolnauva houlim abancha chena thei dingin Upa Pu Paosen houlim neipi uvin tin. Aban teng le Changsan bulpi pa Manglen Thakhen in Guvun in hiche phat na an bol pai ding. Kaga hetsah in tun, Kimnei Niao kon la kha ka ngai lou.